Thil Maklor Khom episode 64 Ram Huai le Thil Lawom Chanchin Dun Chum chu episode dangang lo takin Ram Huai le Thil Lawom tak mizo ngei nan ton chanchin ron upload ania he thu ron lak na hi science in afia thei lo thil te ti le khabu puvi vanlal sang buat sai ania mi sang in an thil ton mak tak an soina le khabu ani alem po en tur om lem don lova en nanom thei deuh na ne ro thalak mundanga mi te in mil deuh te ro ron da tum ani in ngai nom ti zong ani chuan comment lama in ron soi don nia tha in ti tlan chuan kan chhun zom zelang dam lai thla ka mu mi pano pangkum som pakhat mi kania thingtlang khote takte mual khanga kan oma kanin chu veng chaklama om ania unaw pasari zinga upalam atanga chiara pathum na kani kanu paber chu mei chi ania ke ain kum nga in no pa a kanu naw chu kan parwal ve dewa parukna chu mei chi ani vele a chu mino sen lai kan no pang ber pian ma ka thil mu kan hrilang cheu kan thanom maya ka putte a oma ani chu thingtlang pa ro rowa chuan aveng fachi ani a chumi kum sang kha zakwa somruk pathum chuan gauhati a azina alo ho chuan ka u mei chiat le rol ve to chu korfual ron hon saka chu kor chu adum lian puipuya awara de thluwa tani a ka u chuan pathian ni voi khat a ha to omin ka hria zan khat chu ka nute I veng thlang lamami adam lova afa te an la te si a ka u chuan a zuria puya kanu te khumbul khumte a keima chawin kamu a zana ka zun chuak ka hara laltrin hiam te ina enga ka tho chuaka ka ke in lei a thleng ta ti chuan chuat lai tap zone kan choi thin na chuan ka u kanu te ten riak si kha akor thar ha ngei mai na lo ding reng maya ti chuan kan kova min chang reng lo maya ka ko non le ngata ma seng ma soi lo chuan a ding vung mai ni chuta chuan hlo na in ka khata ka tho ngam talova lachil hnoya chuan ka lut le a ti chuan ka u kalam hoi ding chu ke en ve ta reng maya a mel po chu ka mu ama se laltrin eng che chawani wangin amit te chu ka mu chiang hlei thei lo ani ka en tareng maya minute thum chung om vel ka en reng lai chuan ani chu lading reng chung chuan akang chhota del maya aral thuai don mo ko ti nak lai chuan achung zon khan chuka chuan a han mu ta zar maya khan chuk chu chuat lai ai na eng lo zoka ma se ka u ruangam le akor thar chu khan chuk chunga mu chu kalam mu cheu mai ani ka ko ngam to lova ka in lukhu phal box si lo minute ni chung vel khan chuka amu ka en nu chuan adal ta tiala aral ta ni ka in lukhu ta kanu le pa te kai har ka chak le a ma se adoi zep min tiang ti ka hlo wangin ka ti har du bik lova sana ka nei lo awangin a hun chi ka shelova mutre hun chu ani a zunjung pon ka chuak ngam talova ka mu hil zui ve ta ngal mai ani zing ka tho chuan ka u chuan ei ronga lo bol mola engtika nge lo ho ka ti a tu kina atimaya khowar main nge khowar nuwa ka tile a nizan mut nuwa kan inai lo kalem ka tile zela mi en dan dang lam deuh hleka enga tinge chu tiang te minzo atia angai that lo ka hlo wangin ka soi thadu talova engma ani ran lo thu te ka soi liam tamai maya angai thachi alawani anga nuwa engamo hriat ka nei lo minzot le a engma ka soi du ta chuang lo ani keima zok chu ka ngai atha thei ta reng lofa ka u chu athidon hnai ta ni ang ti te ka ngai tua zui vela anu kum hni na chuan sentlang khuwa a lekha zirin ka oma chuta ka om lai chuan zan khat chu mumang mak tak mai ka neya chuta chuan bas lo che suala thi le hliam te an lo phur chho zut maya ka u chu athi zinga alo tela karil ru lo boi le maya thi le hliam zinga ka u chu ka lo zonga ma se ka mu thei si lo chuti lai chuan ka thang hara zing tho vele ka mu mang chu ka chung te hne na ka soita ti chuan ka mu mang ain ka tho nu a chuan karil ru anuam lo ta dei zoka ka mu mang awang le a ma kum hnia ka u ka mu dan awang chuan ka ngai atha thei mi alova chutiaril ru helkam na ya ka om lai chuan aizol atanga sil char pan Assam State Bus senvut mai lo tlan chu kom char atangin ka thira khuba suni zana kamumanga ka mu kha ang mange ka ti nge a chuti lai chuan zing lamdar sari le achan vel ani
zing lamdar som vela chuan zan londaya bus che sual ti thom ka hreta a anu loka mithi le hliam te chu motor te le lianin aron phur chho zut maya ka u tel ve hian ka ring tlat mai ni motor thi le hliam te lo en ve ka chak le maya ma se pol nga zir lai no pang mai ka ni a ken ngam si lova zan lam thleng chuan zual ko mel muin ringin ka renga ma se zual ko mel chu ka mutalova kan khua a hon ka chak ta et maya ka u chu ai zola akalanga chuta tang chuan azin zelanga ka pa te hian an hrelovani ang ti te in ka ngai tua ril ru ha rengin rei takom hnu chuan kan khua hon rem chang ka nei ta chuta ka udam taka kan han humei chu kalom te asin ma se kamu manga ka mu thu ka soinaran bak chu karil ru ha dan zong zong chu ka hril chuang lova pathian zara tun thlengin aladam ani soibunga seka soibunga hi aming tak chu soi thanga ania ma se aseleka awangin athla asrang sate ema alu te athuai bung thina ni chumi wang chuan soibunga anti ta zoka mitam berin an hriat dan phei chuan soi lubunga tin an hrengnge nge he aseka hun lai vel hi lungmam khuwa aum laya thil thleng ani soibunga le athian te chuan mual bu rama sairam chuak turin an thok chuaka an kalkonga chuan lungrang tlang an han thlenga si thadeu mai hi alo om reng ni in chu si tlan tu chu sele ki kwal moi tak mai nei ani a soibunga chuan a kap ta a ka vele hian athi mai lova a chak tlang chip panin akal chawa ta chuan a han thi ta ani soibunga chuan a chui zela a saka thi a han mu chuan hlado a han cham ta a thian ten han hriat chuan enga tinge sanghar hramang maya unguaw iti tin an zo tani ani chuan enga tinge hlado ka cham mai ani lom ni tin a chang an ti chu a seleka ki chu a thakher maya sarza mangdeu hian a engkal maya a ki kwal chunga rai puar pathum an thu thei an ti ni lungrang tlang liam hmalam chonga chuan an kholam hoin tlang avatlira chu mun chu tun thlengin selatlang clearna an lati nge ani in an thlen hnu chuan soibunga chu adam lo ta a athla asang sa thei em maya achangin a lu te a thuai bunga zolbu kamu te vom nan a manga achangin a bob abala apuvu vu thin anti ril tlanyang nuangte ril or chungte hian zolbu ka aluta mi te chuan an trin an hlau le hloma zolbuk po an ria rau san hial nge ani a thian kom ngai tak pakhati lo chuan an hlau em vek nin an soi ani chuti laya an lal chu piro beri ani a lal sei puya fanu ani lal sei puya aron zin chuan chuti ang khopa sekimoi le tha chu a ot ta hle meya a fapa van ngura ka ata na dil ta a soibunga po chuan lal mewin a han dil chuan a phal lo ngam talova a peta a sei puya chuan a khua wal chenga a hon chhota a chuta tang chuan soibunga thlrang chu a re ta mi maya ma se sei puya ta chungin an tuar ve ta thungani a ho nu rei lo te a chuan a fapa van ngura chu adam lo ve ta a ka hlau sialin min sidon min chan ro ti te hian au chiang thina a chang le kapa so selu so anui vurania te ti a kapa so selu son ka thin aron dot ngur mai ti te amanga chuti ati ta ka chuan a pa chuan tlangwal ho hne na chuan selu hi la ulada ya vason teu ati thina chuti anga ti chuan van ngur chu alo har le thina ma selal seipuya chuan selu chu adu ema wangin in chunga ala lut le thina ni voi tamda ya ada chuaka ada chua chuan a fapa van ngura chu ana chu aziom thina ma se alak lu le thina wangin a fapanun na chuan a tur tangang lo ni in an soi chu wang chuan seipuyan a fapa nun na in selu a thleng an ti thin ani he selu hi theiriat lal vu ta fapa lal chu mateina en thein ala oma March ni somni pakwa sangni pakwa zinga athla hi he aziak tupa hian a han la a aizola atupa rolu ran akol reng thina ma se tuna chuan lal thu thleng nen an in kol thleng le ta ni in an soi tuna athala ka hian alu hi thinga siam chop ani a pulal chu manupui pichong buangi soidanin tun ma chuan ro na chang kan lo hriat pui vak lova ar chiar chunga te kan lo da mai maya alu hi amoi zo to a akibul lam hi inchis level ve in kan tan thena alu hi siam chop ani to bokani ati ani